Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsakan dagiti managdakdakas, tanagbaligi damanen iti pagnada. Kabayatan na, pinasyar ni Rex ni Jovi. Kat naamuan ni Jovi ang ni Rex gayam tinagbayad, iti tuition na. Iti sabali abangir, imbaga ni Dagul ang mapandakarnapan, tinakita na akot ni Rex, iti parking lot, ti restaurant. Itulod ko man ni Rex ni Jovi ijay pagadalan, ngam adda imbaga kenkwana ni Jovi. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas na pauluhan. Supapa, di kinasayaan. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Ngam, asidag dito iti pagadalan mi. Medyo adayo ijay na panahon. Sige kiti. Itulod ka, sakbay nga agsubli kami iji syudad. Rex, agan-anad ka kumaha. Sabali nga min di agparparik na kanyak. Anya ka iti agparparik na kan ka. Saan ko nga amo? Ang masapol nga aganad ka. Amangan nadadakas ang mapagteng mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapan iti syudad. Agyaman na kiti palagip mo. Di kagdanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay nga agbiyayak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawag. Sakbay ang mapanta. Adda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir. Umay kayo ka din. Addaak dito'y lugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan ti lugan? Adda ngamin inawagak nga umay dito Ha? Asino tinawagan yaw, sir? Dagiti amok apan nakabagi ti linteg. Aramiden nyo kaditi insingasing dang aramiden nyo? Diyan ka mo, ngam kasapulan tati kadwa. Basta saan mo apanawan ti lugan? Di ta kalata si dagti security guard. Da kayo timakam mo, sir. At daak lang dito'y lugan. Sige, tada pa'y awagak. Imbag na dyan, ta si dagdito'y kabisera. Sige nga road, sir. Apay ang dinardaras ni Sir Rex ti mawag iti cellphone na. Kaslaman adda pa kadanagan na. Idi imbaga na nga itulod nak iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kaslada kabutang ko. Amang ano nalagip mula ang tinapasamak kadata iti ubing ta. Siguro. Idi magmagnata iti kalsada nga da nagpipinaltog. Kaslakastan, iti pa'y abay ti may sa alugan. When, idi kwan, nadaplisan sa timuging ti may sa atomboy. Kakaasi ta naglinglingid iti bato. Naggaputa iti iti pagadalan. Magmagnata nga agawid. Huwin nga Rod, inguyod di may sa titumboy. Kat imunagda iti lugan sa dapimanaw. Kat adda na ba ti anakadasay anapaltugan iti kalsada? Jak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakilapiglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laang tasan mat anatumba. No saan adaplis? Talaga anatay. Basta nakita ta anagdara ti muging na. Nangikuti imbagayo atumboy. Kunayo nga dadak kalapiglat na. Nalagip mi lang tinapasamak idi ubing kami, Rex. Nakita mi dagiti nagpipinaltog iti kalsada. Nukasta. Dito iti ayan ti tumboy anang karnap iti lugan ko. Adda kakadwa na. Di may sa, adda da kalapiglat iti muging na. Wen sir, nakita mi ang nagdara ti rupa na. Ngam saan mat anatay? Inguyod ti kadwa na kat inlugan na iti lugan. Nukasta. Nabayag nga rude na karnapir dagijay. Taubing kayo pa'y idi ako nayo. Nagbalin ka a biktima dagijay ama nagdakdakas. Wen, iti dahi di pa naglugan ko iti boss. Nakarnap ti lugan ko. Iso anak ka shorts, kan nakasando ka laang idi. Asidag tayo iti restaurant. Intayo pa'y mangan.
sa tayo mapan iti parking lot. Wala, boss. Agbusog tayo pa'y nga umuna. Sakbay amang itaray tayo manin itilugan. No makita tayo nga awan ti pulis iti uneg. Mabalin tayo nga ikatanpay ti maskara tayo. Tamangan tayo pa'y. Makipatentero tayo kadagiti mandal a pulis. Ala, agawaan tayo nga rod, tamabisin akon. Saan lang asikati mabisen, busing? Ala, intayo agorder iti agkakaimas at aroon. Agbusog tayo analaing, sakbay amang itaray tayo iti kotse. Nagganas nga aramid. Apagdarikmat kotse manan. Ti imunag atomboy. Oray nakamask. Makita ti piglat iti muging na. Ah, Titumboy. Saan naroon mga madlaw na ka? Nagsunglass kan nagmask ka, Rex. Mabigbig ko, Titumboy. May busay sakmat ti kadwana. Mapanak pa iti CR. At daawagak. Dinardarasmat ni Sir Rex tinapan iti CR. Di ka natagari. Ang mga numangagda ka. Sige, serbyanta dagiti kaununag a customer. Mabutangak. Ang mga nadamanan pinaltugan dito eh. Tangiwat mo ko na. Di ka ka di mabutang. Mabutbutangak nga rudan. Agnernerbiusak. Saan ka nga agpadlaw? Aramidan ni Rex ti amin na pamuspusan. Iso anapan ijay sian. Hello, sir. Juan, agawan nyo. Agsibilyan kayo tapno di damanlaw. Well, iti restaurant. Imunag da. Madama ti order da iti kananda. Lawlawin nyo ti restaurant. O sige, bye. Nag-vibrate ti cellphone ko iti bulsak. Basa man. No maitad yu ti kananda. Saan kayo unay nga umasidag? Taumayan dagiti pan nakabaghi ti lindag. Narigatan ang mga nui hostage da kayo. Sa anak arumar ditoy, taamangan no mabigbigdak. Oh, anya ka diti binasam dita cellphone mo. Tas labimsag ka mat. Basam, ngam saan ka nga agpadlaw. Tanangam ti gunay mo, friend. Ato iti cellphone ko. Mabutangak. Inak pa iji kusina. Dinardarasan ni Bless iti pimanaw. Talagang agner-nervyos. Agyanak lang dito'y igid. Ngam sa anak nga agpadlaw. No makita nga adda sumrak a lalaki. Medyo umadayong ak. Kat mapanak iti kusina. Hello. Adda ka no backdoor iti asinag ti kusina. Iso ti pagnaan ti dadduma. Iti matsango ti dadduma. Wen. O sige, agawan nyo. Amangan no malpas na amangan kat pumanaw tan. Wano mapandamanan iti parking lot. Agyan ti dadduma iti parking lot. Andalugan ko ijay. Sige, bye. Ayan ni Jovi. Adda kanipay itayan na iti suspect. Wan, sir. At ka di mapasamak a pinaltugan inton madamdama, sir. Depende no makilaban na iti managdakdakas. Ngam no sumuko na si tatallugon. Awan mapasamak a pinaltugan. Mabutangak, sir. Ang mga numayraman tayo. Basta agyan tayo dito kusina. Sinyasang ni Jovi, taumay ditoy. Jak mabalintag pakita ka nagiti managdakdakas. Mabigbig daklakit di. Wan, sir. Inaksinyasan. Ada nga min ijay matanawan na timangmangan. Saanan ang nakapan iti pag-adalan. Gapo ka na kita maragdakdakas. Ina,
Sapay ko matamatiliwan dagita, sir. Addan dagiti pulis itilwa. Ala, sinya sa mo ni Jovi. Abangan na may sagmak. Uy na. Mabutbuta nga ka talaga. Amangan mo agpipinaltog ta. Dakasan. Agyan tayo lang dito eh. Addan dagiti pan nakabagitilintag di tarwar. Husto tinagparik nakin ka, Jovi. Nalagip ko ngamin tinapalabas. Idi imbagang maitulod na babaan itilugan mo. Iti ayan tilugan ngamin tinakita mi kan ni Blessy ang nagpipinaltugan da idi. Isumot lang itay pa nervyos ni Blessy. Pirmi asangit na idi. Kabayatan ti panaglemang mi itilikodan ti bato. Apeng adda kayo ini, ti ayan nagpipinaltog. Ijay ngamin ti dalan mi nga agawid. Naggapo kami iti pagadalan. Iti baba ti kalsada ti ayan ti babalay mi. Apay nga dayo ti babalayo iti igit ti kalsada. Tapno asidag ti garden at trabahon dagiti dadakkel mi. Kaya't masawan, agkarkar din nagiti dadakkal mo. Idi si bibiyag payday di tatang. Ngam ita, nila ang nanang ti kadwak iti balay mi. Ulila kagaya man iti ama. Isumot la working student ka. Asino kayo anang tutok kada kami iti paltog? Anya ti kayat asawan da itoy. Asino kayo? Apay a pinaturungan da kami iti paltog. Awalang tingnan di dagas nun diyo kaya tabumtak ti uloyo. Ha? Patulungan na kayo nagdipaltog me. Na kayo ang managdagdagas. Kuneho kayo. Adda ka di pa manaknakyo ang managdakdakas kami. Ngaruda, anya ko mga iti basol mi. Nagsingpot kami amang mangan ditoy. Paturungan da kami kidin. Saan daan nakasagana tamang manganda? Ita, addan mang pusposas kadakwada. Mapusasan mo't lang nagiti awanan pain. Inton mapusasan da amin. Agpakita karakwana. Rejayan, napusasan amin ng dagiti managdakdakas. Mabalin kong tagpakita karakwana. Ibagak nga isuda tinang karnap itilugan ko itay nabiit. Kamaudyanan na. Natiliw kayo matlangan da kayo akarnaper. Sika? Wah, saan naglakumaan nakaposas? Ligisan kakaslakuto. Pinalagnak sakbay ngayon nalayo tilugan ko. Iso aday ti matiramanam. Anay ko. Ikatam ti pusas ko tag ginanog talangan. Naturad ka lang, ta nakaposas No dinak pinalaki di. Sa anak ko maanawanan iti puot. O sige sir, ikulong nyo na kita ang managdakdakas. Anya, adda ka di agsaksi ang managdakdakas kami. At dapat do amang saksi ang nakita da kayo idi. Iso ang napiglatan iti dakkel ti rupa da iti atumboy. Nasaba kamot ita, anak ko. Diyak nakapan iji pagadalan, nanang. Taadda managdakdakas anapan iji pagpapaayak a restaurant. Anya, anya tinapasamak. Imbag man tawan dakas na pasamak kada kayo. Imbaglakit din, nanang. Inawagan ni Rex dagiti amam muna apan nakabagiti lintag. Ha? Adda ijay? Imbag man. Anya tinarami dagiti managdakdakas. Dagijay gayam tinangkarnap itilugan na. Iso ang naglugan iti bus nga awan apulos kwartana. Ngamin, kinarnap da tilugan na. Tiwalet na. Agraman dagiti kawus na. Saan ngamin nga agnanayon nga agsuswerte dagiti managdakdakas anak ko. Marik na da itan ti supapak ti madi nga aramid da. Kasapulan da pa iti dadu mga testigo. Tapno natibtib kerti ebidensya iti kaso na iti managdakdakas. Mabuti nga klaang agsaksi, Sir Rex. Awan mo ti mapasamakin ka. Mabalod da iti mano atawan. Saan da na makaaramin pa iti dakas? Kasano na rumwarda, sir? Balsan da kami lakit di. Saan ka di adyan nakita tayo apinaltugan? Kat adda na tayo ako nayo. Opisyal kanugayam.
Isa nabayagan ang wanted da. Agpampanunot akpay, sir. Narigat ti mapan iti presento kan korte. Sak ti makaammo ka na kayo nung papan kayo niya korte. Kadwa kayo met nga agsaksi. Tamay sa akmet ang nagdarong. Ay, kastagayam tinapasama. Isu nga ita. Natiliwan dagiti ama nagdakdakes. Nasayaat mat nga rod no kasta Ket kasapulan pa'y ti dadumang agsaksi. Tapno mas natibtib kerti ebidensya. Ala, tapno agpatinggan dagita addakas ti aramid na. Ket maysa ni Sir Rex ang nagdarom. Gaputa may samet a biktimada. Imbag ta nasabat kayo, nana. Adaman damagag kada kayo. Anya ka di dayjay balasang ko. Kasla napatag-unay ti damagam. Mayat kayo kading agsaksi ni Jovi? Ha, agsaksi. Sino ti saksyan na balasang ko? Dagiti managdakdakas anatiliw ija restaurant, nana. Kat anya ayati ko na ni Joby basang. Adapay nga minidya pagadalan, kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Ay, delikadon samot ti agsaksi no maipapan iti kasta abanag balasang ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas, anapauluan. Supapag, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay